Асхыс аймаанда олаңай кӱрес пазох азахха тур пастабысты. Анзына киречі полча Олимп сыйына турысхан саблығ кӱресчі Сергей Карамчаковтың турнирі пӱӱл ӱзінҷі хати ирткені. Тиксі Сибирьде хатығ соохтар полып, кӧбізі школалар карантинге чабыл парғаннар. Аннаңар сахтаан 300 азыра кӱресчідең 100 азыразы ла кил полған. Андағ даа полды, кибісте сіміркілерін кӧзідерге Тывадағы, Кемеровтағы паза Хакасиядағы оолағас-хызыҷахтар сыхханнар. Мастерство пу турнирлерде палаларның ӧсче. И конкуренция улуғ. Тываның оларның ам пол парча прай республика тоғынча борьбаға. Оларның 500 тренер, пістің 40 тренер республикада. Якутияда 700 тренер. Аннаңар піс прай ам центр пол парахча пістің мында, Аскизский районда пу юношаларның и хыстарның. Прай пу чидіглер аймахтағы ӱлгӱлернің, тренерлернің паза пабаҷыларның кӱстенізінең сығысчалар. Асхыс чиріндегі ӧӧн тренер Виктор Бурнаковтың кӧрізінең, пу улуғ тоғыстың пастағы салтарын 7-8 чыл пазынаң на кӧрерге чарир полар. Наа ӧсчеткен тӧл аразында турыстығ кӱресчілер кӧптір. Че оларны сағам орта чолға кӧстеп аларға киректелче. Пу 2002, 2003 чыллар пірее-ікі же пала пар, мағат палалар, которые федеральный округтың могут мағат харбазарға же. Ну, Асхыстағы районның, имею в виду, Кизластың и Асхыстың палалары пар. Саблығ кӱресчібістің хумартхызына чарылған марығ піди тамырланчатханы ідӧк пик кибірлернең палғалыстығ. Орындағы идінҷектер постары даа спортнаң айғасханнар, аннаңар арғыстарын тастабинчалар, саблығ чир-суғҷыларын кӧдірерге кӱстенчелер. Сергей Захаровичтің пастағы тренері чыл сай чӱрексіп пу марығда араласча. Полызығ пирчеткеннерге полған на сай алғызын читірче. Ӱгрестіг, что, ниме, пістің Сергей Карамчаковтың андағ, ниме, марығларны читірчелер, ундубинчалар, и ӱгре, ниме, кӧдірчелер аны. Пістің самый, пістің тадар чоныбыстың, ниме, самый улуғ марығ даа ол, ниме. Но пастағы орын ал полбаан, но пірдеезінде одырбаан. Тренернің сағызынаң Сергей Захаровичтің хонҷых Тывадағы арғыстары даа чарасчалар. Ӧӧркі Хуралның чир суринҷі комитедінің кнезі Радислав Новожап пу марығға чыл сай алынҷа команда ағылча. Ағаа хоза пӱӱл ол марығ чиңісчілеріне алынҷа сыйых адаан.